Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga semua yang menonton video ini selalu dalam keadaan sehat ya. Kembali lagi di channel Abi Fatahu. Kali ini kita akan membongkar atau mengupgrade laptop Dell Latitude seri 3410. Ini langsung saja kita lepaskan semua baut cover belakang. Setelah semuanya terlepas, kita buka casingnya. Kita pastikan tidak ada baut yang masih nempel. Kita buka cover belakang. Ini kita bisa menggunakan opener ya teman-teman. Ini saya langsung menggunakan jari-jari tangan. Setelah kebuka, kita bisa lihat di sini masih terdapat slot RAM yang masih kosong dan tempat buat nambah SSD atau hard disk, tapi yang model SATA ya, 2,5 in. Kita akan memasang keduanya. Yang pertama kita lepas cover hard disk. Jadi ini ada dua option ya, atau dua pilihan. Bisa ditambah hard disk atau mau SSD sekalian juga bisa, jadi double SSD. Cuma untuk yang satunya dia tipenya SATA ya. Jadi untuk casing dan konektornya sudah siapkan sama pabrikan. Untuk penempatannya sesuai sama video. Kita keluarkan hard disknya, SSD maaf. Kita pasang ke covernya. Dan jangan lupa dibaut ya. Mungkin kalau baut bawaan dia nggak dikasih, jadi teman-teman harus siapin baut yang buat hard disk, biasanya bisa juga. Nah ini setelah selesai dibaut, kita pasang konektor SATA-nya. Nah untuk posisinya harus disesuaikan ya. Jadi yang pasti nggak bisa kebalik. Jadi disesuaikan aja. Soalnya kalaupun kebalik dia nggak bakal bisa masuk atau di bautnya nggak pas.
Ini tinggal pasang konektor ke motherboardnya. Nah, ini pun posisinya disesuaikan, jadi dia ada kayak huruf L dalamannya, jadi nggak bisa terbalik juga. Kalaupun terbalik nggak bakal bisa masuk, dan jangan dipaksain ya. Nah, kita tekan biar dia bunyi klik, itu artinya sudah bisa tertancap atau masuk. Nah, untuk RAM-nya juga sama. Ini kita tinggal upgrade aja. Nah, untuk seri laptop ini memakai DDR4 2666 ya. Nah, untuk pemasangannya bisa lihat di video. Kita masukkan, terus kita tekan sampai dia berbunyi klik juga. Itu artinya RAM-nya sudah terkunci atau sudah masuk. Tinggal kita tes keduanya. Sebelumnya kita bersihkan dulu. Kemudian kita tutup kembali dan baut kembali juga semuanya ya. Dan pastikan kita tekan-tekan jadi semuanya casing sudah tertutup rapat, baru kita baut. Terakhir kita tinggal tes, masuk ke BIOS aja, sudah bisa ketahuan. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Jika suka pada video ini, mohon like, share, dan jangan lupa subscribe biar nggak ketinggalan informasi-informasi tentang laptop dan dunia teknologi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.